Èske ou koné kisa ou lé ? Parske sak ou lé la, sé pa in afèr i égzis. Ou koné le pèrsonaz, out lalir, tout sak ou fé, tout sak ou aport, tout sak ou mont, tousala, sé de laparans. Lé pa ou sa. Aou sé in ot zafèr. Mé nou lé tèlman abitié a konpar anou avèk sak nou lé, sak nou la fé, sak nou la gagné, koman nou lé prézantab. Konmsa, nou lé antrin konpar anou toultan. É an fèt, nou konpar anou lézin avèk lézot. Di sa, li lé rish, amoin lé pov. Mé le pov, le rish, tousa, sé in aparans ke nou donn anou. Nou lé pa sa. Oué. Nou lé in ot zafèr. Nou lé pa kréol non pli. Nou lé pa moun lé o, moun lé ba. Nou lé rienk nou mèm. É sak nou lé, bin, sé pa in afèr nou pé konparé, nou pé jijé, nou pé dir sé bien, sé pa bien. Sé konmsa, sé konmsa, tu es comme ça. Nou di sa lé bien, sa lé pa bien. La, néna plin problèm i débark. Parske ou koné, kan ou koz konmsa la, sé pa ou ki koz, sé out tèt. É out tèt lé fine ramas tout lé zafèr d'avan, ou la fine fé lékspérians avèk, épi ou rumine sa, ou remèt sa déor. É nou di tout lé zafèr ke néna. Sa kréol, sa mizisien, sa in amérikin, sa in shinoi. Ou voi koman nou lé. Mé tousala, i égzis pa. Sa sé dé pèrsonaz ke nou la fé de nou mèm pou fé valoir anou. Mèt in étikèt, koi. Ou koné ke tout sak ou lé, sé sa. Sé de laparans, pur é sinp. Lé dir pou in bonpé antann sa, parske nou vé égzisté dan nout laparans, parske rienk sa mèm nou koné. É nou la pèr si nou égzis d'in ot manièr. Parske néna in ot manièr d'égzisté. Sétadir pou de vré, sak ou lé, pa sak ou prone, pa limaz ou donn demoun. Mé i fo ou rann kont kosa i lé sa, kisa i lé sa. Parske kan ou apèrsoi ke tout sak ou donn aou d'èt lé pa vré, sé in mansonz. Bin la, la vi va myé. Parske ou la pi traka pou fé mont aou dan in alir spésial. Ou la pi rien pou prouvé a pèrsone. Ou lé sak ou lé. É in moun konmsa, bin, li lé sinp. Li kré pa de problèm. Li lé sak li lé. Ou koné, bonpé de foi la, nou konpar anou. É kan ou konpar, bin, biensir, ou fé in jijman, non ? É jijman, kisa i jij ? Bin, sak lé pa konm lot, sak i kroi li lé myé. É kisa i kroi li lé myé ? Bin, sé pa ou, sé tout laparans la i koz. Laparans, le pèrsonaz. Koné tout sak nou mèt devan la pou fé valoir anou. Tousa i koz. É tousa i batay ansanm. Di aou lé zanti, mé aou lé pa zanti. Konpar toultan. É apré nou batay. Parske nou lé pa dakor, parske ou koné le pèrsonaz la. Tout sèt anvi d'égzisté atravèr sak nou la gagné. É sak ou la gagné la, ou vé égzisté atravèr sa ou la, out gro loto. Hein, laparans i donn aou ladan. É pa konmsi ou roulé dan in ti 4L. Na pi dayèr. tré rar. Mé koméla, nou roul dan gro loto, bin, nou néna in alir. Ou voi ? Mé sa, sé de laparans, sé pa ou sa. Sé in afèr nou fabrik pou égzisté, pou fé plézir anou, pou mont demoun ke nou lé la. Mé na poin rien. Sa, sé de laparans, sé pa ou. Mé bien souvan, la, nou idantifi anou a sa, nou. Nou di nou lé sa. A partir di moman ou di ou lé sa, bon, ou lé foutu. Nou rant dan in monn, la, ou koné le monn koman i lé, koméla. Tout la bann i vé fé valoir ali. Le pli bon plas travay li gingn, lé myé. É pou sa, la, i fo batay. Hein ? Fo fé, fo réisir, i fo batay pou avoir dé bone zétid. É an plis, si ou néna in bon paran dèrièr ou, i pous aou, i pous aou mèm la, bin, ou ariv loin. Mé tout sa la, sé la kèt du bien-être. Le bien-être pou ki ? Pou sat ou kroi ou lé, le pèrsonaz, lé zafèr i paré la, le paraître. Sa sé kèlkin sa, le paraître. Mé li i égzis pa vréman. Nou fé valoir sa, le paraître, nou fé valoir le van, nou fé valoir lidéal, nou fé valoir in afèr i égzis pa. Nou lé reprézanté avèk sat nou la gagné. É sat nou la gagné, i donn aou in alir. Ou in bon, in gro mésyé, avèk larzan, ou lé stab, ou la gagné out vi. Mé sa, sé pa ou. Sé tout sat nou fé pou pouvoir konform anou dan in sosiété ki domann aou d'èt konmsa. É La Rényon lé parèy. Nou la fé sa toultan. Nou la apri nout zanfan koman i fo fé sa. Ou kroi vréman nou lé ere, té, d'èt konmsa ? Vréman. Si ou réfléshi avèk moin la, ou voi lé zafèr konmsa la, èske sa sé la vi, sa, té ? Mé i fo nou sort ladan. Mé lé konpliké parske lé fine di anou kisa nou devré èt. É sa ou devré èt, bin, ou lé antrinn format aou pou èt sa, ou konform aou, ou moul aou, é on diré tout la bann i èm sa. Si nou gingn le pli bo travay, la pli bèl plas, épi le pli gro loto, hein, bokou d'arjan, bokou de fanm é bokou d'amizman, nou la pé voyaz in bonpé, fé in bonpé de zafèr. Mé tout sa, vréman, té, regard bien, i donn aou le plézir. Sèrt, i donn aou du plézir. Mé zamé, zamé de out vi va donn aou la pé, va donn aou la joi de viv. Parske ou voi la pé la, sé kan ou rod pi rien. Kan ou lé pi okipé pou rod in afèr konmsa. Rod in moiyin pou parèt, pou èt in moun, pou avoir du plézir, pou jouir de tout sak néna sur la planèt Tèr, la vi mondèn. Hein ? Dansé, pikniké, alé o bal, tout sa, tout sa, sé lamizman. É nou vé sa, parske kan nou fé sa la, bin, nou donn anou de la valèr. É nou oubli ke nou lé pa rien, nou lé in afèr. Parske ou lé rien finalman, é ou yèm pa voir sa. Donk tout la vi la antrinn rabash aou, la antrinn propagandizé la fason de viv le myé. Fèr dé bèl zétid, alé voir, alé dan lé méyèr zékol. Néna in pé i di le Vavasseur lé méyèr. Lot laba i di non, sé l'ENA. Donk nou konpar partou, nou rod le méyèr. Mé sa i trakas aou sa, té, pou fé sa. É poukoué ou fé sa ? Pou gingn de laparans, hein ? Èt kèlkin de bien, kèlkin banna i admir. Poukoué ? Poukoué ? I donn aou in pé de fièrté, oué. Mé apré, kosa ou fé avèk sa ? Ou devien arogan ? Ou anmèrd demoun ? Sé sa ou vé ? Mé kroi amoin, bonpé la pa konpri, in. Parske zot i anmèrd demoun é zot i koné mèm pa i anmèrd demoun. É sé sa la tann édik aou pou fé. Nou, marmay, mintnan la, kosa nou fé ? Bin, la tann édik aou pou fé sa. Pou di aou koman ou devré èt. É apré, in zour, ou devien arogan. Parske ou la gagné, parske ou koné, parske ou la pas odsi de la mélé. Ou lé pi in monn normal, ou la. Ou lé pi lambda. Ou fine ariv anlèr, ou lé anlèr. Bin, biensir, ou fé valoir aou. É bann moun konmsa la, avèk de bone zintansion konmsa la, sa bann moun danzéré, mi di aou tout suit, in. Alé pa kroir ke si ou fé sa, sé parske ou la poin lintéré, in. La ou néna in bonpé de lintéré. Tout sak ou fé lé intérésan pou ou gagn ankor plis de valèr. Ou donn aou de la valèr, té. Mé tousa i abourit anou, té. Nou lé abourit, nou gingn pi viv ansanm. Nou gingn pi kozé ansanm, propreman. Nou konpar, nou jij, nou batay. Nou lé pi dakor. Nou vé avoir rézon toultan, toultan. Bin, tout la bann lé konmsa. Piske tout la bann i vé sé zafèr-la. Shakinn i rogard midi a sa port. Bin, koman nou va fèr ? Amoin, mi di, nou néna in gro problèm. É aou, kréol, ou la bezoin rouv out zié, té. Mi di pa ou sa de fason arogan, in, parske ou fé sak ou vé. Moin lé pa la pou di aou koman ou doi konport aou, kosa ou doi fèr. Mé moin lé la, mi di aou sak néna, koman lé zafèr i lé. Apré, ou rogard. Parske si ou la vi, té, ou voi aou konmsa la, néna in afèr andan ou lé sin. Lé pa malad, koi. Parske la, nou néna in tèt malad, nou konpran mèm pa nou lé malad. Mi sé pa si ou fine romark sa. Mé si ou la pankor romark sa la, bon, ou néna in gro problèm. Parske ou va anmèrd demoun. Mé néna in bonpé fine romarké. Néna in bonpé i di, té, mé mi vé èt éré, moin. Mi vé èt joyé. Plézir, dakor, mé la pé, la joi, si na poin, si ou pé avoir tout le plézir de out vi, mé si la poin la pé, si la poin la joi, si la poin lantant, si la poin lamour, a koi sa sèr ? Nou réaliz pa nou, nou lé antrin anbark anou dan in voi san isi. Nou fé dé zafèr épi apré nou rotrouv anprizoné avèk lé zafèr nou la fé. Apré nou trouv drol akoz le monn lé vilin, na la gèr, na tout zafèr dedan. Apré nou komans kritiké. Mé kisa ou kritik ou la ? Ou kritik aou mèm. Parske sé nou i fé égzisté sa. Dan la fason don nou fé la, konmsa la. Sé anou i fé égzisté sa. É tout la bann i vé. Tout la bann i vé le mèm zafèr. An fèt, nou lé zamé sinsèr, nou lé zamé an fas linn é lot. Nou lé touzour antrin mantir anou mèm. Nou lé pa sinsèr. Nou rogard shakinn atravèr limaz, mé nou rankont pa nou, nou lé pa an kontak. Na rienk laparans de shak koté. Shakinn i vé son zafèr. Shakinn lé intérésé avèk son zafèr. Mé konmsa la, ou rankont pa ou. Shakinn i vé trap in afèr linn dan lot. Amoin mi di aou, si ou oubli sa la, si ou lès sa tonbé, si ou konpran ke sa, sé de la vanité, sé kékshoz ke i donnra pa ou la joi de viv sa, va donn aou ke dé problèm an fèt. Parske o moman ou atann le moin, néna de problèm va tonm dési ou. Parske tout sa la, sak nou vé la, ébin, sé pa la vi. É la vi va tonm dési ou, va romèt aou a lord. É si ou lé fine atashé avèk sa, avèk laparans la, bin, ou va soufrir, mon kaf. Parske laparans lé pa vré, ou fine atash aou avèk. Mon gro loto, ah, mon alir, ma prestans, ma renomé. Ou voi, tout sa la. Ébin, sé sa ki la fé ke le monn lé konmsa zordi. Ke nou, kréol, nou viv d'une certaine manière, ke nou rankont pi nou. Nou koz ansanm. Mé nou koz a kondision néna in afèr pou gagné. Sé rienk sa mèm nou koné. Donk nou pas partou, épi na pi la joi d'èt de sak ou lé vréman, an déor de laparans. Parske nou la pèr, si nou mont pa laparans, bin, demoun va mouk aou, va dir, oh, sa, sé in rien sa, sé in kloshar sa, na poin rien, li lé pa intérésan. Sa, ou vé pa antann sa. Pourtan, kosa ou lé, ou lé rien. Pa dir in kloshar, in mashin konmsa, mé ou lé rien. Mé ou vé èt in afèr. Bin sa mèm i fé soufr aou. Parske ou vé pa demoun i mouk aou. Parske ou vé toultan èt laparans, èt bien. É kan in moun i vien i gratine sa la, parske sa sé konm le vèrni sou zong sa. Ou i grat in ti pé, ou voi sak néna dsou. Ou voi ? Donk, mi di aou, réaliz sa. Parske kan ou fé konmsa, ou lé, nou, tout ansanm, nou gingn pi konprann anou. Nou viv médiokreman. Nou koné pa kosa i lé, kosa i vé dir èt joyeux dans une rencontre simple et sincère. Ou la poin pèrsone i demann in afèr. Zis pou èt la, san landemin, san yèr non pli. Zis la, rankont anou. Konm ou lé. É aksèpté sak nou voi. Demann pa pèrsone pou èt sak ou èmré. Zis aksèp lé zafèr. Li lé vilin, li lé kloshar, li lé sesi, sela, lé pa grav. Ou aksèp. Ou aksèp tout parèy. Le zoli, le vilin, ou aksèp ali de la mèm manièr. Ou konpar pa. Bin, ou va voir, nou la pi de problèm, té. Parske nou konpar. Parske nou kroi néna in afèr pou gagné dan laparans. In afèr i valoriz anou. Akoz sa mèm toultan nou lé antrin konparé. Nou vé resanm le boug la gagné sa vi. Nou resanm le boug la gagné son 4x4. Nou vé resanm le boug na in gro salèr. Nou vé ariv la, nou la. Tout la bann i vé monté. Le ti balayèr de ri laba, li vé in zour mèt le pié dan in bon lantrepriz. É pétèt mèm in zour, li vé èt patron. Nou lé zamé satisfé, té. Parske nou la bezoin de laparans. I donn anou in afèr. Nou lé kèlkin, té. Nou vo le kou. Nou vo le kou ke kèlkin i vien koz avèk ou parske ou lé inportan. Mé sa la, kan nou fé sa la, mé sé pa la vi sa. Sa in afèr antrin tué anou sa. La antrin tué nout lamitié, la antrin tué nout lamour ke nou néna lézin pou lézot, anou, kréol. Nou koné mèm pi kisa nou lé. Nou rogard pi anou. Nou rogard sèlman sak nou vé voir. É nou demann tout la bann pou èt sak nou vé voir. Mé nou aksèp pi kosa néna. Tout sak lé zoli, nou vé anmenn la kaz. Konpran ? Ou voi in ti Miss Réunion é in ti Miss lé pa Réunion. Mé ou vé anmenn Miss Réunion la kaz. Poukosa ou fé sa ? Parske ou lé intérésé. Parske ou la pèr èt tousèl. Parske ou lé izolé dan out monn laparans. É ou rod in moun pou soulaz aou. Donk ou rod in afèr toultan, ou la bezoin in afèr, ou la bezoin in afèr. Ou sa grat sa partou, sa ou pé. Out bankié, out kamarad, out lami, out lanfan. Ou grat sa partou la. Ou vé lafèksion, ou vé in afèr i relèv aou. É si ou la pi, si ou la poin sa, bin, ou lé dévasté, té. Parske ou lé atashé a tout sak i donn aou in ti pé rékonfor, pou pa ou lé an fas de ou mèm. É kan ou lé an fas de ou mèm, i vé dir ou la konpri ke laparans, sé pa ou. Si ou la abandone sa, si ou la pèrd le zafèr i donn aou laparans, bin, ou lé trè nèrvé, ou la pèrd out boulo, bin, ou lé trè nèrvé, ou la pèr, ou viv dan la pèr. Parske si ou lé pa kèlkin, ébin, ou va devenir rien. Na poin pèrsone va soutenir aou, va yèm aou. Donk, ou va resantir aou sèl. É ma di in afèr, tout demoun la aksèpté d'èt sat li lé, lé vré, li resan, li san in solitid. Ok ? Parske na pi pèrsone i vien avèk li, parske na pi pèrsone lé intérésé. Konpran ? Par kont, la, se boug-la, bin, li lé tèlman joyé d'èt an fas de li mèm, parske li néna in intélizans èkstraordinèr. Li voi la vi kom i lé. É li bèrn pa li. Li bèrn pa li avèk zistoir li rakont ali. Sé sa le problèm avèk nou. Nou bèrn anou toultan avèk dé zistoir, dé zidé, dé kroiyans nou néna, épi nou rakont anou sé zistoir-la, i rékonfort aou, apré ou akrosh aou a sa, apré ou devien méshan si néna in moun i vien koz, i vien arash aou de sa. Parske nora in moun va vnir titiy aou dan out zone de konfor. Parske la zone de konfor ke ou fé la, i égzis mèm pa. Sé in afèr ou la fé, ou la projèt aou in idéal, é ou la fabrik sa. É ou di, moi je suis chrétien, moi je suis musulman, moi je suis ceci, moi je suis cela. Mé ou lé rien. Si ou aksèp ke na poin rien pou èt, ébin, sat ou lé va èt la. Sé sa. Sat ou lé va èt la. É si ou aksèp d'èt la, bin, la vi va shanjé de direksion. Nout relasion va èt diféran. Nou va koz ansanm gratuitman. Nora poin rien pou gagné, mé nora plin d'amour, té. Plin d'amour, de joi, de rir, d'anshanteman. Parske otroman, néna rienk plézir. Plézir mondin. É sa i donn traka. É i fé batay demoun. À bientôt. Nou artrouv.